L'amour, l'amour, l'amour. L'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parle plus. Lasse de vivre, ayant peur de mourir. Pareil aux briques perdues, jouées du flux et du reflux. Mon âme pour d'affreux naufrages appareille. Écoutez, pour une bonne fois, séparons-nous, très chers messieurs et si belles mesdames. Assez comme cela des pitalames, et puis là nos plaisirs furent trop doux. Nous fûmes trop ridicules un peu avec nos airs de n'y toucher qu'à peine. Le dieu d'amour veut qu'on ait de l'haleine, il a raison, et c'est un jeune dieu. Séparons-nous, je vous le dis encore, que nos cœurs qui furent trop bêlants, dès ce jour-d'hui, réclament trop hurlant l'embarquement pour Sodome et Gomorre. Dans des troquets, comme en ces bourgades j'avais rôdé, suçant peu de glace, trois galopins, aux yeux de tribade dévisagés sans fin ma grimace, je fus hué manifestement par ces voyous, non loin de la gare, et les engueulés si goulûment que j'en faillis gober mon cigare. Rôdeur vané, ton œil fané, tout plein de désirs satanés, mais qui n'est pas l'œil d'un bélitre quand passe quelqu'un de gentil, lance un éclair comme une vitre, ton blair flaire, après subtil, et l'étamine et le pistil. L'espoir luit comme un brin de paille dans l'étable, que crains-tu de la guêpe ivre de son vol fou? Vois, le soleil toujours poudroie quelques trous. Que ne t'endormais-tu le coude sur la table, pauvre âme pâle? Au moins, c'est eau du puits glacé. Voilà, puis dors après, allons. Tu vois, je reste et je dorloterai les rêves de ta sieste et tu chantonneras comme un enfant bercé. Midi sonne de grâce. Éloignez-vous, madame. Il dort. C'est étonnant comme les pas de femmes résonnent au cerveau des pauvres malheureux. Midi sonne, j'ai fait arroser dans la chambre, va, dors. L'espoir luit comme un caillou dans un creux. Ah! Quand refleuriront les roses de septembre, mes amants ?